Zoo na yom, nyob zoo tag nrho cov FC sawv daws yom. Wb tseg ntev ntev lawm kuv tsis tau los review khoom dua ib zaug rau peb sawv daws tau saib yom. Hnub no yuav los review khoom me ntsis na yom. No yog ib rab MC thiab ib rab tactical yom. Yuav dhos rau thaam alu yom, thaam alu, tab sis mas yuav dhos rau cov koob. No yog koob macro na yom. Koob macro nws yog ib co koob es tawm tshiab thiab pom tseeb heev yom. Cov no nws tseem pom tseeb tshaj cov koob BSA thiab nws tseem zoo tua tshaj cov koob BSA yom. Leej twg yog mws maij los yog cov aib noob es nyuam qhuav lib phom cua tshiab tshiab, kuv xav neb nam rau nej mus lib cov koob no yom. Cov koob no mas nws ib qho mas nws koj tsom kiag xwb koj yeej pom zoo kiag na yom. Nws tsis cam pias koj yuav txav kom haum koj lub qhov muag nws ntsuas kom haum nws thiaj li pom yom. Cov no koj tsom zoo kiag, koj tsom ncaj ces nws yeej pom li na. Thiab koj tsom nws, tus lens hauv nws yog maj npuaj xwb yom, maj npuaj nws tuaj yeem pawj rau fais tua lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj ntawd yom. Nws muaj peb xim yom, nyob rau hauv xeb lens nws pias maj npuaj na. Kav nws yuav yog kav 50 xees yom, cov yim kaus na yom, cov yim kaus ua FX Guns made in Sweden yom. Leej twg xom cai xav tau MC los yog tactical K2 kuv muaj xa rau nej yom. Nqi ces nej hu tuaj peb mam li tham yom. MC no nws pheej yig xwb na yom, nws lab dav li 7 lab tej no xwb, K2 kuj 7 lab pais me ntsis, ho tactical ces nws kuj yog nyob rau ntawm 8 lab pais xwb yom. Leej twg xom cai li cas no los hu tuaj yom, txoj xwb deb tuaj peb pwm xam tau yom. Thiab kuv xav hais ib los yom, khoom ces kuv muaj raws nkaus li kuv tau review mus no xwb na yom. Nej muab hom no hom no tuaj noog ces kuv yuav tsis muaj na yom. Nej saib kuv cov clip, kuv muaj cov clip seb kuv muaj hom twg rau hom twg ces kuv tsuas muaj hom ntawd xwb yom. Tej zaum kuv kuj muaj Factor thiab Top 8 tej los kuv yeej muaj rau nyob hauv yom, tab sis yog txawv cov li qhov kuv hais no mus es tsis pom kuv nqe rau hauv lawm ces tej zaum kuv yuav tsis muaj lawm yom. Thiab a lais kho phom mas kuv tsis muaj na yom. Kuv xaa los ces kuv xaa los ib xub ib xub ces kuv xa tag nrho rov qab rau nej lawm xwb yom. Ces yog tias nej xav tau no ces nej kuj ua siab ntev yom, ua siab ntev nej xaa xub yuav los no ces kuv xaa tau rau nej thiab yom. Ho tam sim no leej twg yuav ces kuv muab them es lub koob xuj cov loj no na yom, tam sim no kuv tshuav peb lub xwb na yom, kuv yuav los muab kiag peb lub loj loj no coj los tso kiag rau nej na yom, laj qha pheej yig ib yam li qub xwb na yom. Dhau kiag peb lub no mus ces kuv yuav muab cov koob xuj me los them rau nej xwb na yom, vim tias tam sim no kuv muab cov koob zoo zoo coj los dhos rau nej yom. Kuv lwm qhov kuj tsis paub lawv muag li cas yom, lwm qhov tsis paub lawv muag li cas thiab lawv muag cov koob Discovery phim ces lawv kuj muag laj qha ntawd, tab sis kuv muab cov koob zoo zoo no coj los rau nej lawm yom. Kuv ntseeg tau tias nej coj mus tua mas nej kawg nyiam xwb xwb li cov koob no na yom. Thiab ib qho ntxiv yom, kuv yuav neb nam me ntsis yom, tus thaib ntawm no los nws kuj phab tau na yom, thaib phab tau, nws swb mus swb los nws txav tau yom. Ho lub no yog, cov no yog vau pab nai yom, vau pab nai, vau pab nai. Nws lub vau no nws yog vau to, nej saib zoo zoo na, nws tsis zoo ib yam na yom. Xub no yog MC, xub pem tactical, tactical nws yog thaj los ntawm K2 na yom, K2, MC ces thaj rau K2, K2 thaj rau tactical, tactical thaj mus rau Top 8 yom, Top 8 mas hloov los rau Factor yom. Ces nws mam muaj los rau Raptor li ub li no yom, nws muaj ntau ntau tawm los li yom. Tab sis cov ntawd ces yog cov lawv xav ua li cas lawv ua lawv mus xwb yom, tab sis cov khoom tam sim no lawv nib nyom tshaj plaws ces nws yog MC, K2 thiab tactical peb hom no yom. Peb hom no ces peb hom phom es ntau tshaj plaws thiab tib neeg lib coob tshaj plaws yom. Rab pem mas nws yuav cub di ntawm rab pem mas nws tsis muaj lub vau to no yom, nws tsis muaj li no, ces nws yuav tsis muaj qhov xoob yom, nws muaj qhov xoob. Kuv neb nam rau nej yom, neb nam rau nej, nej muaj MC, K2 ces nej phab nyam yuav thi los dhos na yom, phwj kom nej rab phom nws kho ntev rau nej yom, vim tias kuv yeej ntseeg tau lawm tias ib txhia yom, yuav phom kis kis los lawv kuj tua tsis tau ntev, lawv kuj rab phom kuj piam tas yom, vim tias nws tsis txawj tua yom. Tab sis kuv ntseeg tau lawm tias yog tias nej yuav tau cov phom li no mus na yom, nej kuj txhob ua siab kub thiab yom. Nej phab nyam xoj tham los yog tias nej yuav tsum phab nyam qhaub ham tej muj khu lawv muaj phom cua yom, kom lawv qhia nej lib yom, phwj kom nej rab phom no nej hab xam tau cia ntev yom. Phom cua mas yog nej hab xam tau zoo mas kuv hab pab kas rau nej kiag tias 2 xyoos 3 xyoos 4 xyoos los nws yeej tseem zoo li qub na, nws tseem tua raug li qub thiab nws tseem tshiab li qub. Ho yog nej tsis txawj hab xam kuv hab pab kas rau nej kiag thiab kuv guarantee rau nej tau kiag tias ib hlis ob hlis xwb ces cuag li tsab ob peb xyoos kiag na yom. Vim tias kuv yog tus muag kuv paub tshaj yom. Nws muaj cov nqa tuaj rau yus kho yus paub kiag tias tus neeg no tsis txawj kho phom thiab txawm phom ncaj los neeg tsis ncaj, phom ncaj los neeg tsis txawj kho koob tab koob ces tua tsis raug na yom. Qhov no yeej qhov tseeb yom. Nej cov aib noob nqa phom mws maij mus tua ces kuv yeej paub kiag lawm tias tus tua tsis raug ces kuv yeej paub kiag tias nws yog mws maij xwb na yom. Yog tias mws kauj ces cov, nej muab kiag cov phom no muag kiag rau cov neeg es nws yeej ib txwm tua tua phom kiag ces nej muag mus ces nej yeej ntsiag to xwb na yom. Yeej phom yeej ntsiag to, phom ces zoo li zoo cuag dag xwb. Tab sis nej muab kiag rau cov mws maij nws yeej noog ub noog no tuaj, nej saib ob peb hnub xwb mas dim cua qhov ub qhov no, piam qhov ub qhov no tuaj li. Cov no mas yog kuv yeej paub tias nws pem mws maij xwb. Tab sis mas nej hu tuaj rov qab tuaj los nej ua tib zoo hais na yom, nej ua tib zoo hais, nej tsis txhob tias yuav tim kuv muab mus ob mus peb li no coj los muag rau nej no nws tsis yog na yom. Khoom tshiab tshiab xwb kuv yeej tsis tau muaj sij hawm coj mus sim tua rau nej kiag na es ua cas muab tau mus ob mus peb coj mus muag rau nej na yom. Kuv twb tsis muaj ib lub sij hawm coj mus review tua rau nej saib na. Mas nej yuav tsum nkag siab li no, qhov twg tsis zoo los nej ua tib zoo hais tuaj, kuv muab khoom kho los kuv yeej kho rau nej yom. Nej tsis txawj kho nej xa tuaj kuv pab nej kho dawb rau nej na. Yog tias nej saib a loos rau kuv xwb ces tib neeg ces a loos thiab a loos ces yeej yog kub xwb yom. Ces yam hais kuv muag rau nej kuv tau nej nyiaj los kuv yeej xav kom nej tau kuv khoom coj mus siv kom muaj nqis thiab coj mus tau phom thiab yom. Qhov twg tsis sib nkag siab los nej kuj tib zoo hais, kuv yeej txawj ua tib zoo teb qhia nej kho, qhov twg kuv tsis muaj los kuv neb nam tus muaj kom nej coj mus kho kom tau nej tua raws nej siab nyiam yom. Qhov no ces yog kev neb nam rau kuv yom, thiab rab phom kuv neb nam rau nej tias hom no ne, hom no ces tsis dag nej yom, hom no ces zoo sab plaws thiab tua ces paj yov cua sab plaws thiab nws ho raug zoo txhais mos sab plaws na yom. Nej cov lib rau tej tib kuam ces nej paub zoo yom. Cov no los yeej zoo ib yam tab sis mas cov no mas qhov xiam ces nws yog qhov no kiag xwb yom, qhov xiam ces nws yog lub vaus no kiag xwb. Yog dhau kiag qhov no ces yeej tsis muaj thiab na yom, nws yeej tua zoo ib yam thiab K2 ces qhov xiam ces yeej tib lub vaus rho no xwb. Tab sis mas yog nej tau kiag lub thi los rho kiag ces yeej tsis muaj npa nham na yom, tau kiag lub thi rho ces yeej zoo tib yam nkaus li na. Qhov no ces xav neb nam me ntsis rau nej li ntawd yom, leej twg xoom cai MC Tactical K2 los noog tau yom, kuv phob xa rau nej, yog nej nyob deb dhau kuv tuaj yeem pab nej nqi tsheb thiab yom, yog tias nej ho nyob ze xwb no les qhov no peb sib tham dua yom. Kuv tsuas ntsib nej ntawd xwb ne yom, qhov twg ho xoom cai li cas no los noog kuv tau ne yom. Khoom kuv muab phob xa rau nej txhua txhua qhov chaw yom, tsis paub tias nyob deb nyob ze peb mam sib tham ne yom.